Тұрғындар қауіпсіздік шараларына салғырт қарай ма, әлде төтеншеліктерге жылдамдық жетіспей ме? Если какие-то будет погодные условия, там, метель, буран, снегопад большой, есть резервная техника, которая будет находиться на дежурстве. Жилой сектор не подконтрольный проверкам, и это дело добровольное. Ошол екі үлкен бір өрт болды, біреуі анау сауда үйі Тұлпарда, біреуі Астықжанда. Профессия пожарного сейчас становится непрестижной. И в связи с этим многие не идут специалистами в пожарные части. Есть «Нурлы жер», программа где-то аренда жилье с правом выкупа. Есть аренда жилье без права выкупа. Вот мы туда включены. Армысыз көрермен, бүгін студияда Нұр-Сұлтан қаласы төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Қуанар Бекенұлы қонаққа келіп отыр. Қош келдіңіз. Бірден сауалымызға көшсек, соңғы уақытта елордада өрт оқиғаларының жиілеп кеткенін байқаймыз. Тұрғындар қауіпсіздік шараларына салғырт қарай ма, әлде төтеншеліктерге жылдамдық жетіспей ме? Я вам келісуге болады. Бүгін қарағанда біз Нұр-Сұлтан қаласында 640 өрт болды. Қаза тапқан 11 адам. Шығымы 139 миллион. Енді бұла қарағанда 40% осы өрттің болатын жері осы үйлердің ішінде, жер үйлерінде болады. Енді қарағанда причина дейміз ғой, отопительный пештерімізді, мынау электр сымдарын ескірген недері болады. Одан кейін біздерде тұрғындар көп халық неде тұрады. Дачалар тұрады, ол дачалар не приспособлены қысқы уақытта тұруға. Енді бұла қарағанда халықтың өзінің несі де бар ғой, тұрғындардың қарап тұрса, біздерде профилактический жұмыстар өтіп отады. Сонда барғанда беседа өткіземіз, памяткаларын береміз, соблюдение пожарной безопасности деп. Соған қарағанда да енді өрттер болып жатыр. Тұрғындар салғырт қарайды, ал төтеншеліктердің саны жеткілікті ме, жалпы мамандар тапшы емес пе? Мамандарымыз жеткілікті. Қазіргі уақытта бізде қала бойынша 13 өрт бөлім бар. 1740 адам личный составымыз бар. Бұда қарағанда автокөліктеріміз де жеткілікті қазіргі уақыттарда. Қуанар Бекенович, в столице уже наступила зима. Насколько вы готовы к длительному зимнему периоду? Да, буквально на той неделе у нас прошло республиканское командное учение КАЗ-2021, где действительно еще раз была проверена готовность всех наших подразделений. К зимнему периоду мы готовимся в основном согласно утвержденному плану Акиматом, где все организации, предприятия, объекты жизнеобеспечения задействованы и проверяющие наше взаимодействие. В работе в зимний период, скажем, есть у нас экстренный отряд, в состав которого входит 420 единиц техники, 740 человек личного состава, где оборудованы и обеспечены со всеми техниками. И большая работа у нас даже проводится Казавтодором, который на сегодняшний день, вот период вот буквально после учения, было заседание комиссии ЧС, и этот вопрос как раз и поднимали. Достаточно ли у нас техника в Автодоре? Где даже получили ответ, да, есть у них техника и достаточность. На сегодняшний день у нас вокруг города Нур-Султан по периметру составляет 87 километров, где есть 16 снегозаносимых участков. Вот эти участки мы знаем, где также Казавтодор проводит работу по установке снегозадерживаемых щитов на сегодняшний день. И если какие-то будут погодные условия, там, метель, буран, снегопад большой, есть резервная техника, которая будет находиться на дежурстве. Вот вы ежегодно в отопительный период проводите обход социально уязвимых семей. Недавно стало известно, что сотрудники МЧС по Казахстану выявили 158 тысяч нарушений пожарной безопасности в домах. Есть ли статистика, сколько нарушений выявили в Нур-Султане? Да, у нас профилактическая работа по подготовке к отопительному периоду начинается с 15 августа и до окончания отопительного периода. Это в первый этап с 15 августа по 15 сентября мы действительно проходили обход, проводили по социально уязвимым семьям, где действительно есть большое количество нарушений. Это в основном плохое состояние отопительных печей, ветхость электропроводки. У нас так получается 19 тысяч нарушений, и в основном нарушения 40% получается по отопительной печи и 43% получается по электропроводке.
где мы проводим беседы, проводим инструктажи, где-то подсказываем. Действительно, не везде нас как бы и запускают. Почему? Потому что жилые дома у нас не подконтрольны проверкам. С проверками это дело как бы добровольно. Да, есть люди, которые запускают, мы смотрим состояние отопительной печи и говорим, что где надо было ремонтировать, и также работа у нас проводится по электропроводкам. А нарушений стало больше, вот с каждым годом их больше становится или наоборот меньше? Если жилье так рассматривать, если жилье ветхое, старое, естественно, оно же ветшает с каждым годом, и нарушений, получается, больше становится. А как департамент борется с пожарами в жилом секторе? Как уже было сказано выше, мы проводим профилактическую работу. Это наши сотрудники департамента, сотрудники служб пожаротушения, где проходим обход жилого дома и раздаем памятки и проводим инструктажи с личностью. А вот вы говорили, что не всегда впускают сотрудников ДЧС, да, вот в жилые дома. А есть ли цифра, сколько домов не впустили? С начала отопительного периода, этого рейда, скажем так, 55 случаев было, где нас не запустили. Но я же еще раз говорю, у нас жилой сектор не подконтрольный проверкам, и это дело добровольное. То есть никаких мер не может предприниматься, да, вот в таких случаях? Да. А какому количеству семей в этом году вы установили датчики угарного газа? Благодаря поддержке Акимата, благодаря поддержке благотворительных организаций установлено 33 датчика. Планируется впред еще 80. Бізде қыс келсе, қалада қармен күрес басталады. Яғни таңертеңмен кептеліс, одан кейін төтеншеліктер бір тездетіп оны үлгере алмай жатады да. Осындай оқиғалар жыл сайын қайталанып жатады. Мұның алдын алу үшін жалпы қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Алдын алуға бола ма, әлде ол табиғат құбылысы деп отыра береміз бе? Жоқ, енді ол жұмыстар былай қарап отырсақ істелініп жатыр ғой. Әрбір себептері де болады. Әлгі айтып кеткендей біздің автодордың техникасы да, жұмысшыларды жетіп жатыр. Енді бір уақыттарда болып қалады. Қар тазайтын кездерде, қар жауған кездерде біреулер көліктерін тастап кетеді. Ол көліктер біздерге, конечно, будет мешать. Сондай заторлар болып қалады. А так в целом жұмыстар жүріп жатыр, үлгеріп тартып бар. Бізде қалада сауда үйлерде, базарларда осы орталықтандырылған дабыл жүйесі дұрыс жұмыс істемейді дейді. Сондықтан өрт кезінде базарға барған құтқарушылар, яғни өрт орнына кіре алмай қалған жағдайлар жиілеген. Енді салдарынан дүние мүліктің күлі көкке ұшып жатыр. Мұның алдын алу үшін қандай шаралар қолданып жатырсыздар сіздер? Тексересіздер ме? Енді өздеріңіз білесіздер, біздің тексеріміз өтеді в рамках предпринимательского кодекса. Оған қарағанда объекты есть высокой степени риска, там средний. Соған қарағанда біздер жұмыстар жүріп жатыр. Енді өздеріңіз білетін, осы жолы екі үлкен бір өрт болды. Біреуі анау сауда үйі Тұлпарда, біреуі Астықжанда. Соған қарағанда олар анау тексерістен алынып қалған ғой. Содан кейін тексерілмеген олар. Бірі Тұлпар аудитпен етілген, Астықжандікі басқа жағдайлармен. Біз олар тексерген жоқпыз. Неге тексеріліп үлгерген жоқ? Бізде қалада қаншаға тексерілген осы? Былай қарағанда қала бойынша 198 сауда үйлері бар, тексеріп жататын, оның үстіне базарлар бар. Былай қарағанда критерий дейді, критерий проверка. Соған қарағанда мораториямыз бар. Көбі моратория кіріп, содан тексеруге қалып қойған, тексерілмейміз. Мана айтып кеткен Тұлпар сауда үйі, ол тексерісі болмағалы, олар аудитпен өздері отырған аудит өтті, независимый аудит дейді, отырғаннан кейін біз оларға кіріп тексерілмейміз. А вот вы начали только что говорить, да, про проверки. А если вот все-таки вы выявляете эти нарушения, какие меры предпринимаются? При проверке мы вручаем предписания, акты на исполнение, согласованно с сроками. И после этого повторно проверяется контрольная проверка. Если устранены, да, естественно, вопросов нет. Если не устранены те замечания, которые были в предписании, мы передаем в суд для административного принятия решения или приостановки этого объекта. Ну, у нас в столице нередко происходит возгорание не только в торговых домах, магазинах, но и в высотных жилых зданиях. Какая работа проводится по предупреждению таких пожаров? Здесь у нас на сегодняшний день в высотных домах есть КСК, но в целом за пожарную безопасность отвечают собственники квартир и КСК. Пожарная автоматика
бывает не работает, пожарная сигнализация не работает, где-то не укомплектованы пожарные краны и где-то захламлены или загорожены эвакуационные выхода. Мы опять же их проверяем по обращению. Если есть обращение, а также выписываем предписание, вручаем руководство этого КСК и контролируем дальнейшее выполнение этих мероприятий. Перейдем к теме именно воды и водных происшествий. Недавно 2 детей обнаружили гуляющими по льду. Сколько детей уже подвергли себя опасности в этом году? Такой случай был зарегистрирован. Вот 2 детей у нас как раз игрались по льду, перебегали с одного берега в другой, где-то зафиксировано видеонаблюдением. Но больше, к счастью, таких трагических моментов не произошло. Этому, конечно, мы очень рады. Но плюс такие вообще практически зимний период, который прошлого года, этого года у нас не зафиксировано. То есть прошлый зимний период не было? Работа тоже профилактически у нас проводится. Это сначала, где запрещающие знаки установлены. На сегодняшний день 111 знаков запрещающих поставили, чтобы переходить или ходить по тонкому льду нельзя. И есть профессиональная работа, тонкий лед, осторожный тонкий лед. В прошлый зимний период не было? Не зарегистрирован, да, у нас. На сегодняшний день какая статистика у нас по гибели людей на воде? За купальный сезон у нас в этом году 6 случаев, из них 4 подростка. А как вот ведется борьба с водной стихией? Так же, как и в жилом секторе, обход жилого сектора, также мы проводим профилактические работы в купальный сезон. Это у нас с 1 июня по 31 августа, где также проводим беседы с людьми, вручаем памятки. В этом году за многие лет мы постановлением акима города установили 3 места для купания и 21 мест, запрещающих для купания, где установлены знаки также. Ну, раз уж мы с вами начали говорить о борьбе с водной стихией, то как вы боретесь с паводками в столице? Паводковые мероприятия тоже у нас в целом разработана дорожная карта, где у нас входят углубление и расширение дна и берегов реки Ишим. Почему это делается? Потому что где-то у нас есть повороты реки, и когда весенний период, где идет большой обильный вода, таяние снега, бывает торможение и разливается и затапливает, скажем, дачный или частный сектор. На сегодняшний день эта большая работа проводится, и я думаю, не думаю, а в том плане заканчиваться будет в 2023 году. В целом тоже также работа проводится с Акиматом районом, это где устанавливаются рычно-лотковые системы, где тоже профилактические работы проводим по обходу этих районов. Бүгінгі таңда департамент қандай заманауи технологияларды қолданып жатыр? Енді айтып кетсек, біздерде тепловизор деген бар. Өрт сөндірушілер бізде өрттерде сонымен көп жұмыс істейді. Ол тепловизор температурасын, қай жерден жанып жатқанын көрсетеді. Сондай бір жақсы неміз бар. Одан кейін арым диспетчерскийден де бір өздеріміздің істеген службаларымыз бар. Ол арым диспетчерский бізге звонок түскен кездерде объектке, сол объекттің біз тактика характеристиканы шығарамыз. Ол қай жермен жақын жермен бару керек екен, қандай гидранттар қасында бар екен, гидранттар жұмыс істейді ме, істемейді ме. Хуан Арбекенович, давайте поговорим о статусе пожарных. Недавно депутат Жамбыл Ахмедбеков предложил сотрудников МЧС приравнять к статусу военнослужащих, то есть поднять заработные платы, какие-то жилищные выплаты осуществлять, пересмотреть пенсионный возраст и так далее. Вы поддерживаете его точку зрения? Депутат, он согласен, актуальный вопрос органов гражданской защиты поднял. Действительно, на сегодняшний день зарплата пожарного до года составляет, работа до года, работа стажа составляет 108 тысяч тенге. Но пожар, опять зарплата зависит от чего? От выслуги лет, от классификации и плюс к этому от стажа работы. А те ребята, которые, скажем, пожарные у нас работают свыше, сержант, пожар-сержант, который работает свыше 20 лет, у них зарплата получается 188 тысяч тенге. На сегодняшний день, конечно,
Это мало, но благодаря там, министерству нашим целом, благодаря поддержке главы государства, эта работа проводится, и в этом планируется поэтапное вот поднятие зарплаты за 3 года от 10 до 53%. Плюс к этому рассматривается у нас вопрос по найму жилья, как у военнослужащих, это рядовому и младшему составу. А когда будут эти изменения внесены? Ну, с Нового года планируется. Уже с следующего Да. года. Депутат вот также уверен в том, что профессия пожарного сейчас становится непрестижной. И в связи с этим многие не идут специалистами вот в пожарные части, то есть работать пожарными становится невыгодно, непрестижно. У нас в столичных пожарных частях наблюдается ли кадровый голод? Ну, в целом, такого кадрового голода нет. Есть, конечно, бывает, естественно, когда люди у нас уходят на пенсию, где-то кто-то переводится в другую службу, и кто-то или увольняется по собственному желанию. Вот на сегодняшний день у нас набор идет пожарный, водитель состава. Хотелось как раз бы, пользуясь моментом, сказать, можно обратиться вот по улице Бугумбая, 4. Это у нас 5-я пожарная часть, где находится аппарат ГУС, службы предотвращения аварийно-спасательных работ. А на сегодня сколько вакантных мест есть? Вакантных мест у нас, кстати, нам добавили дополнительно штаты, это предела 200 человек, и вот этот 200 мы набором сейчас и занимаемся. А какая вообще поддержка оказывается столичным пожарным? Ну, на сегодняшний день по жилищному вот у нас есть Нурлы жер, программа где-то аренда жилье с правом выкупа, есть аренда жилья без права выкупа, вот мы туда включены. Хотелось бы сказать, еще одна вот программа жилищная, это Елорда Жастара, где вот тоже мы включены. Это очень, на сегодняшний день первый этап у нас как бы прошел, и сейчас набираем списки желающих по второму этапу. Менде бір сұрақ туындап отыр осыған байланысты. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлерін бүгінгі күннің батырлары деуге болады. Өйткені жұмысқа бара жатқан кезде өртке де, суға да түсуге дайын болады олар. Мысалы, жарылысқа да отбасын ештеңені ойламай бірден еніп кете алады кез келген жағдайға. Сондықтан енді олардың қауіпсіздігі, олардың бас амандығы қаншалықты сіздің назарыңызда? Енді оны аузымызды толтырып айтуға болады, біздің өрт сөндірушілер батырлар деп. Біз қазір бар, тревоганда, өртке баратқанда ешкім білмейді, ол өрт қай жерде болып жатыр. Ол өрттің ішінде не бар екен, газовый баллон бар ма, неше газовый баллон бар деп. Соған қарағанда енді олардың батырлары деп айтуға болады ғой. Оларға енді қарасаңыздар, бізде салым жұмыстар істеп, амандықтан тілеп отырамыз ғой. Қаншалықты олардың амандығы, қауіпсіздігі сақталады? Арнайы оқу жаттығудан өткізе ме, мысалы, ай сайын немесе жыл сайын? Күнде оқу жаттығу біздерде өрт сөндіру күнде өтеді. Расписание занятий, сол расписаниеда таңертең сағат 9-дан оқу жаттықтары, одан кейін оқу жаттықтары болады. Одан кейін қазір жаңадан шығартқызып жатырмыз ознакомление объекттермен деп. Мен өзім кезінде өрт сөндіруші болып бастаған, сол кездерде болатын. Қазір үлкен біздерде торговый центрлар бар. Олардың қазір планировкалары өте қиын. Соған айтамыз, ознакомление с объектом, соны өрт басшыларына айтамыз. Жаттығуға кіргізу керек, экскурсия өткізу керек. Балалар бір өтіп, көздерімен бір қарап алса, ертең Алла сақтасын, енді бір сондай жағдай болғанда, олар уже білет, қай жерден кіріп, қай жерден шығып, қай жерге қалай өтетіндерін. Сондай жұмыстарды өткізіп отырмыз. Одан кейін анау жүргізушілеріміз жолды біледі, қысқа жолын ол объектке қалай жету керек екен. Ол объекттің қасынан гидранттарымыз істейді ме, істемейді. Солардың барлықтарын сол Вот депутаты Мажилиса также раскритиковали и техническое оснащение аварийно-спасательных служб. Какая у нас ситуация сейчас с этим в столице? Ну, критически, я думаю, я с этим вопросом как бы не согласен, потому что у нас на сегодняшний день достаточно техники. У гарнизоне 176 единиц техники, из них есть основные, вспомогательные, специальные в том плане. Большая работа проводится министерством, которое ежегодно тоже нам покупает практически по 10 единиц техники. Прошлый год по лизинговой программе с Акиматом большая работа была проведена и закупили 10 единиц пожарной техники. И в этом году до конца года планируется еще второй этап лизинговой. С Акимата 48 единиц закупаем. Как часто вообще обновляется техника? Практически по срокам эксплуатации там
Ну, можно сказать, каждый год. А вот согласно нормативу, за сколько времени пожарные должны прибыть вот на место пожара? Ну, по району вызова, если так рассудить, у нас по каждому району есть пожарные части. В городских условиях где-то в пределах 10 минут. Это в районах, ну, это 20 минут, да. Но на сегодняшний день где-то есть задержка. Почему? Потому что, я всегда говорю, есть у нас и без культуры наши водители, да, ну, видит, машина едет с предсказуемым сигналом, маяками, ну, пропустить, упустить. А так у нас бывает часто, где не пропускает. А вот среди граждан были такие случаи, когда они выражали недовольство тем, что пожарные машины приезжают без воды. Вообще такие случаи бывали в действительности? Не бывает. Почему? Потому что есть каждое утро прием дежурства, и на прием дежурства водительский состав, начальник караула, командир отделения проверяет состояние автотехники, наличие ГСМ, наличие именно даже воды. В пределах у нас с расходом ствола, пожарного ствола, когда мы подаем, он расход 3,7 литров в секунду, есть и стволы 7,4 литров. И в среднем, когда вот этими стволами работают, в машине, которые 5-кубовая, скажем, 5000 литров воды, она расходится в пределах за 6-7 минут. Қуанар Бекенұлы, төтенше жағдайлар департаментінің қызметкері, адам жанын арашалаймын деп өз өмірін құрбан етсе, жараланса, оның отбасына қандай көмек бар? Оның көмектері бар, өздеріңіз білесіздер, қайғылы жағдай болды бізде Жамбыл облысының Таразда. Қазіргі уақытта азаматтар жарақ алған 49 адам көмектерін алып жатыр, үкіметтен де алып жатыр, өздеріміздің министерстводан. Қанша қаражат беріледі? Степень увечья дейміз ғой, соған қарап өздерінің нелері бар, сонымен төленіп беріледі. А вот при выездах на аварийно-спасательные работы с какими трудностями сталкиваются пожарные спасатели? Как уже выше было сказано, это, во-первых, это и культура наших водителей. Где-то не пропускает, где-то у нас дополнительно бывает по детским домам, где-то устанавливаются блоки фундаментные, да? Где-то бывает не согласованы шлагбаумы в этом моменте. Вот такие вот есть трудности, а так в целом мы стараемся и приезжаем вовремя. А как вообще можно эту проблему решить вот именно с шлагбаумами и с этими вот? Работа тоже как бы и с КСК надо вот работать, я думаю, когда вот профилактические вот мероприятия обхода делаем, и вот эти моменты надо смотреть и согласовывать вместе. То есть эту проблему никак не решить вот на уровне, то есть получается это акимат должен решать эту проблему с КСК или как? Ну, совместно можно сказать. Совместно. Да, мы совместно. Бұдан бұлай, ауа райын ескертуді елемей жолға шыққан жүргізушілерге шара қолдану мүмкін, яғни жауапқа тартылуы мүмкін. Нақты қандай шара қолданылады? Ондай шара қолданады деп айтуға болмайды. Біздер предупредительный характер жағдайларды айтамыз ғой. Это мынау боран болса, жол жауып болған кездерде оны административный полициямен жол транспорт не шешеді өздері. Жабылады ма, жабылмайды ма. А шара салынады деп айта алмаймыз. Осымен бүгінгі сұхбатымыз аяқталды. Қуанар Бекенұлы, келгеніңізге көп рахмет. Спасибо за интервью, Қуанар Бекенович.